Saib zoo zoo na tsoom phooj ywg na, tus no yav tas los thaum tseem hluas ntawd nrau tsis yog dog dig na, yog chob lawm kwv zoo kawg nkaus li. Uas yog nyob rau Moos Kauj peb kuj pom nrau khab vaaj tus nyuj npom yoos na, kuj yeej tus nyuj npom yoos thiab na. Yeej nyuj mas muas thiab nyuj yaj tswb no na, nyuj yaj tswb. Nrau nyob rau Av Liab Noom Xoom Hoob na. Yeej Paj Txos tus dub uas tus nyuj lawv tias nyuj yuav sab mus mauj los yog tus nyuj nrau qau yom. Kub mas ntev tshaj plaws li tsam no, kub tseem haum tas zog li tsis tau yaig li lawm. Ua li pab coj pub rog los yeej tseem rov nrau tau lawm cov no na. Tsoom phooj ywg, nej leej twg ho xoom cai txog tus nyuj no cov me nyuam li cas los tsis ntev na, tsis ntev tom ntej no li ib xyoos ob xyoos tuaj noog tau na. Kuj ntaus laib tus puav lawm thiab tiam sis tseem me na, los yog tias tseem ntaus laib rau hauv plab kuj tsis tau yug thiab. Yog nej leej twg ho xoom cai nyiam li cas no los ho sau ntawv rau kuv na, sau ntawv rau kuv, kuv mam li muab nkawd tus lej xov tooj lossis mam li muab tso rau hauv no rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws leej twg ho nyiam li cas hu rau nkawd los kuj laib yam nkaus thiab nawb. Na, tus txho kuj yog ntaus laib tus no thiab na, tus dub dub ntawm no nws kuj yog tus nyuj Moos Cab ntawd tus me nyuam thiab. Thaiv nyuj, kuj yog tus pawg txho tus me nyuam thiab na. Ntaus laib tus no, nej saib na, kub mas khw tshaj plaws li, kub tuaj ntas lias li nws txiv thiab ntag na. Zoo nkauj kawg nkaus li tus no, plaub hauv pliaj mas ntxhov tshaj plaws li. Muaj hnub nyoog li ib xyoos ntau xwb na tus no na, tawg loj tsawv thiab lawm. Tseem muaj hauv plab yog peb tug maum kub zoo zoo xws li qhov kuv thaij tas los ntawd na. Rov saib zoo zoo ib zaug ntxiv na. Tsam no mas haum tshaj plaws yom, thaum hluas mas tseem ib nyuag nthuav zog. Tsam no mas haum kawg nkaus li. Na, tus xws li nej pom ntawm no yog Tsav Ntxawg Thoj na, nyob rau lub zos Moos Kauj na, uas yog yav tas los kuv twb keev thaij rau peb sawv daws tau saib dhau los lawm, yog thaij nyob rau lub sav nyuj sib nraus nyob rau Moos Kauj uas yog hais tias vas thij 15 ntawd peb yuav tso nrau txhua txhua lub hlis no na. Tam sim no kuj tsis muab tu rau tom tsev lawm, kuj yog tias cab tuaj ntaus maum rau tom tshav lawm na. Cov phooj cov ywg nej kuj nug nug hais tias uas yog muab ua dua twg lawm no, kuv kuj hais tias coj tuaj cais maum lawm, yog li ntawd hnub no kuv tuaj txog kiag rau tom lub tshav lawm na. Saib zoo zoo, kub ntev kawg kiag li lawm, kub mas tseem zoo tshaj qub thiab lawm. Coj tuaj cais tau muaj yog ib xyoos los puas tau muaj? Yuav luag muaj ib xyoos no na. Kuj tsis yuag npaum li cas thiab, zoo nkauj kawg nkaus li. Zoo nkauj kawg nkaus li. Tsam no mas thiaj yog loj txaus thiab thiaj li yog zoo nkauj txaus lawm chim no. Saib zoo zoo, coj tuaj cais maum lawm na, yog ib tug nyuj nyiam nrau kawg nkaus li. Nrau nqe pes hlo lawm tiam sis kuj tsis tau muaj qhov chob kwv zoo zoo saib. Yog li ntawd nkawd tias yog ib tug nyuj nyiam nrau thiab nrau raug dog dig lawm thiab, kub los kuj zoo, cev los kuj ntev kuj zoo thiab, yog li ntawd nkawd thiaj li xav tias coj tuaj cais maum kom lawv ib tug puav me nyuam tso mam li rov coj los tu nrau rau peb cov phooj ywg tau saib no na. Yog li ntawd kuj coj tuaj cais maum lawm thiab na. Kub ces yeej tsis tib leej twg rab li, zoo tshaj plaws li ntag. Cov phooj cov ywg, cov no cov zoo zoo nraug ntag, muaj tus puav mas tej zaum tsis tshua nyiam na, yuav nyiam cov too lem lias lossis tsuab tsawv na. Saib zoo zoo na, zoo nkauj kawg nkaus li. Xav tias coj tuaj tso ntoo maum los tej zaum yuag yuag heev heev no tab sis kuj tsis yuag thiab na, kuj du dais li qhov peb sawv daws pom li no thiab na. Saib nawb, zoo nkauj kawg nkaus li lawm. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas nej caum kuv tshooj YouTube los tau ntev no na. Xws li muaj tus puav phooj ywg na, nej kuj saib saib kuv cov video, kuv kuj tso npawb tooj tus tswv nyuj rau hauv qhov muaj ntsib me ntsis tiam sis nej kuj, tej tug kuj hla hla kuj tsis pom lossis kuj tsis tau tus lej xov tooj. Yog li ntawd kuj ua zoo saib na tsoom phooj ywg na, ua tsaug nej caum saib na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Kub mas zoo tshaj plaws li. Rau tes rau taw zoo kawg li thiab. Saib nawb, kub mas zoo kawg nkaus li lawm. Nyiam nrau kawg nkaus li lawm tus no na. Tau ntev no lawm nkawd kuj tsis tau tso nrau thiab peb kuj tsis tau pom nrau li lawm, kuj xav pom nrau kawg nkaus li lawm thiab na. Neb muab npe hu cas? Neb muab npe hu cas? Txhob pais ze ze na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Saib nawb tsoom phooj ywg na. Kub ces zoo kawg kiag li, tsis txawj puab twb puab tsis laib zoo li no na. Tsoom phooj ywg saib, ntsuag nyuj zoo nkauj kawg li. Nyuj qus ces saib deb deb xwb. Thaum me zog no ces rau ib zoo nkaus txawj tsawv thiab no, paub lawm. Ntab loj rau, ntab loj muaj ib co siab tawv tawv, muaj ib co tawv tawv caus thiab. Saib zoo. Tus nyuam ntsuag tom no zoo nkauj kawg thiab, tus me me daj daj no. Yog, yog, yog. Zoo nkauj kawg tus no. Cus tsawv na. Yog, yog, yog. Zoo nkauj kawg li tus no. Tus no leej twg tus no? Ntxoov Tswb Lauj yom. Ntxoov Tswb Lauj tus no na. Nyob rau Moos Kauj na, xeev Npaus Lis Kham Xais lauj. Zoo nkauj kawg nkaus li. Tus dawb na, tus dawb puas tig los? Cas tsis tig los tus dawb. Tus dawb na muab hais tias tus dawb na zoo nkaus tseem siab zog tus loj no los tsis sib nkawd. Siab dua. Tus loj no nws loj tsis heev os, tus dawb na muaj hnub nyoog los tus dawb loj tshaj. Tus dawb na nyuam qhuav yog peb tug kwv ne. Tus dawb ces zoo tshaj. Tus dawb ntawd muaj hnub nyoog los tus dawb loj tshaj no. Tus no nto nto nyuj los ho tus kaim mog no. Tus nrad mas me nyuam nyuj. Txhob mus los. Saib lawm, tus dawb pem no yog Vaj Xyoob yom. Pem yim, Vaj Xyoob tus lawm tus dawb pem no. Qus qus lawm lam saib lawm, deb deb los lam saib.